Tere hommikus, sõbrad! Loodan, et te magasite hästi ja nägite häid unenägusid, sest me räägime unenägudest kui ühest viisist, mida Jumal kasutab, et meid teinekord adresseerida. Peamiselt Uue Testamendi valguses, et meid kinnitada millegis, mida me juba oma südames kogeme või tajume. Ma olen leidnud seda, et ka vaenlane püüab unenägude kaudu meid hirmutada. Ja selles võtmes iga unenägu kindlasti ei ole sõnum Jumalalt. Iga unenägu, võiks öelda, on sõnum sinult endalt sulle, ehk et see on killukesed mälestustest, meie mälust ja ettekujutlusest ja kombineeritult asjad, mida võibolla sa hinges läbi elad, tunded, mida sa tunned, mured, mida sa muretsed, ilmuvad teatud sümbolite näol sinu unes, nii et kahtlemata, kui sa oled tõsiselt muretsenud millegi pärast päeval, näed sa neid asju üldjoontes ka öösel unes või vähemalt selle sõnumiga asju. Nii et ma ei raiskaks aega, et püüda igal hommikul igat oma unenägu tõlgendada. Enne kui minu ema sai kristlaseks, tal oli unenägude seletamise raamat ja oid oli huvitatud sellest ja luges ja uuris seda. Aga ilmselt sükseid häid rahuldavaid vastuseid ta sealt ei saanud. Ja eks unenägude tõlgendamine ongi, et kõige parem tõlgendaja on see inimene ise, mõistes, mis teatud isikud ja sümbolid tema jaoks võiks tähendada, mida need esindavad. Mingi isik võib olla tema jaoks autoriteet, jällegi teise isiku jaoks mitte. Nii et see ei ole mitte niivõrd see isik, aga vaid see sõnum autoriteet või armastus või mingi muu teema. Nüüd, eile ma rääkisin Uue Testamendi Joosepist ja Vana Testamendi Joosepist ja nende unenägudest. Ma tahaks täna minna edasi natuke siit Vana Testamendi juures, kus on juttu kuningas Abimelekist. See ei ole mitte osa Jumala rahvast, aga Jumal suudab kõneleda oma sõna ka nendega, kes ei ole tema lapsed. Ja me loeme siit esimese Moosese 20. peatükist, et aga Jumal tuli 3. salmis siis, loeme, Abimeleki juurde öösel unes. See oli, kuidas Jumal teda külastas ja ütles temale, vaata, sa pead surema naise pärast, kelle sa endale võtsid, sest ta on abielu naine. Abimelek aga ei olnud temasse puutunud, vaid vastas. Ja siin on huvitav, unenäos, tavalises unenäos, asjad on suhteliselt sürr asjad, kas pole nii vahest, mis aru, mis toimub seal ja jõgi veidramamad seosed on. Aga siin oli väga selge vestlus, arutelu, Jumal ütles midagi, Abimelek vastas, nii nagu asjad olid. Issand, kas sa tahad surmata ka õiget rahvast? Eks ta ütelnud mulle, ta on minu õde. Ja tema ütles ka ise, ta on mu vend. Ma tegin seda väga südamega ja süütumate kätega. Hämmasta, kuidas kõik see vestlus unes käib. Siis ütles Jumal temale unes. Jätkuvalt uni ja läheb edasi. Minagi tean, et sa tegid seda väga südamega ja ma hoidsin sind ka minu vastu pattu tegemast. Väga huvitav ütlus siin. Sellepärast ma ei lasknud sind temasse puutuda ja nüüd anna mehele naine tagasi, sest ta on profet ja palub sinu pärast, et sa jääksid elama. Aga kui sa tagasi ei anna, siis tea, et te peate surema sina ja kõik, kes sul on. Selles unenäos, kus Jumal ilmub Abimelekile, me näeme kohtumõistmise sõnumit, aga samas ka Jumala armu ja halastuse sõnumit ühes unenäos. Ta hakkab pihta, et sa oled surma laps sellega, mis sa oled teinud. Teine ütleb, ma ei teanud, et ta on abielunaine, ma sain aru, et ta on vaba ja Jumal ütleb, ja minu arm töötas sinuga, et sa jõunud sinna maani, et oleks taga voodisse läinud. Ühesõnaga,
siin on näha, kuidas Jumal hoiatab Abimelekit unes. Ja me ütlesime ka eile Iobi raamatut lugedes, et üks viis ja üks asi, mida Jumal unenägude kaudu meile püüab öelda, on meid hoiatada teatud asjade ees. Nüüd, hoiatus on midagi, mille osas sul on võimalus veel midagi ette võtta. Hoiatus ei ole veel kohtuotsuse välja kuulutamine ja nüüd sul ei ole midagi muud, kui Jumala kohus tabab sind ja that's it. Hoiatus on pigem võimalus pöörduda, võimalus teha eestpalvet selle asja eest. Ma mäletan aastat tagasi, ma arvan, see oli vist aasta 2005, keegi võib mind täpsustada, aga suur tsunami leidis aset Vaikses ookeanis, seal India ookeani ja kuskil seal lähistel, pigem siis India ookeanis, ma usun, ja Indoneesia, rannik ja mitmed erinevad rannad said üle ujutatud suurest tsunami veevooludest. Kui ma õieti mäletan, surmad arv oli üle 200 000. Nii et see oli tohutu katastroof seal piirkonnas. Nüüd huvitav, päev enne seda sündmust ma nägin öösel unes tsunamit. Nii palju kui ma mäletan, ma ei ole ennem ega pärast kunagi näinud unes tsunamit. Ja sel öösel, kui ma seda nägin, ma imestasin selle üle, miks ma suukest tund näen. Ja ma arvan, et see on, mida me oleme paljud teinekord tajunud, et me imestame mingi sündmuse, mingi isiku, mingi teema üle, oma unenägudes ja mõtleme, miks see nii on. Ise me magame, aga imestame. Ja siis, kui ma üles ärkasin, ma mõtlesin, huvitav unenägu. Aga ma ei võtnud midagi selle kätte. Nüüd, ma ei väida täna siin, et minu palve oleks selle kõik ära hoidnud, aga ma hiljem mõissin, et ilmselgelt Jumal kutsus mind palvetama selle asja eest. Kui mitte, et seda katastroofi ära hoida, aga et palvetamaks, et kahjud oleks võimalikult väiksed, mis puudutab inimelusid. Ja ma ei oskan selles midagi nagu tol hetkel näha. Ma ei tean selles mingit seost ja see oli mulle õppetunniks, et nüüd, kui ma näen midagi unes, mis on alarmeeriv või teatud sümbolid ilmuvad minu unes, mille osas ma olen juba mõistnud, et need on tähiseks vaenlase rünnakust. Või ma näen, et kellegiga midagi juhtub. Kas see on, et need isikud tegelikult esindavad mingit tunnet või emotsiooni või muud. Sellist tähist minu jaoks ei ole üldse tegelikult minu unenäos need konkreetsed isikud. Või need isikud on need, kes nad on ja ma igaks juhuks püüan palves katta need teemad, need isikud, mida ma siis unes nägin, et olla kindel, et ma olen oma parima teinud. Sest üks nagu põhjus, miks Jumal unenägudes meieni sirutub, on hoiatuseks. Ja hoiatus on midagi, millega ma saan veel midagi ette võtta. Ma saan mingilt teelt ära pöörduda. Ma saan midagi ringi pöörata, ühe olukorra ringi pöörata, selle olukorra suhtes palvetada, et see ei läheks nõnda. Ja õieti me näeme seda sama juhtumas ka Abrahami elus. Abraham tegi eestpalvet Soodoma ja Gomorra pärast. Nii et seal oli võimalus asja suhtes, mille kohta Jumal oli juba otsustanud, et see paik hukkub, aga ta andis Abrahamile võimaluse eestpalvet teha ja tegelikult muuta seda olukorda. Me teame seda lugu, Abraham läks 50 pealt 10 inimese peale. Ütles, et Jumal, kui sa leiad sealt vähemalt 10 õiget inimest, siis sa kindlasti jävitad. Oli üsna kindel, et selleks ajaks Lotil tema suulasel on seal piisav hulk juba pöördunud, aga kahjuks see on nii. Nii et see piirkond sai lõpeks ikkagi hävitatud. Nüüd me loeme veel näiteks Jaakobi unenäost. Jaakob sai unenäo, Jaakob siis Iisaki üks poegadest, Jaakob ja Eesav, need kaksikud, kes sündisid,
Jaakob teenis Laabanit, Laaban pettis teda palgasuhtes 10 erinevat korda. Samuti Laaban pettis Jaakobit naisevõtusuhtes, annis talle vale naise. Ta oli teeninud Laabanit noorema tütre pärast, Laaban sokutas talle vanema ja sai teda siis veel 7 aastaks enda juurde tööle jätta. Aga me loeme seal, et Jaakob sai instruktsioonid Jumala käest, kuidas oma karja paljundada. Ja see oli seotud okste nagu koore paljastamisega ja osaliselt koori alles siis paljastati nagu umbes politsei sau, kes reguleerib liiklust. Ja kuidas selle najal, mis need kepid olid pandud sinna vee künade juurde, kui loomad jõide paaritusid, siis hakkasid sündima vastavalt sellele suksed laigulised ja tähnilised ja nii edasi. Ja näib, et Jumal andis siin Jaakobile instruktsioonid, kuidas sõnakuulelikuses nendele instruktsioonidele ta võiks paljundada oma töötasu. Ja see oli täpselt, mis juhtus. Ma olen kuulnud, et vähemalt on üks inimene, kellest mul on lugenud, kes sai unenäos Jumale käest, aga sai unenäos lotonumbrid ja võitis. Ta ostis veel 2 piletit ja mõlemad samad numbrid kõik ja oli nii vendud selles ja võitis. Ja ma ei mäleta ega tea, mis summades siin juttu oli, aga kui tema käest hiljem küsiti, et kuidas sa nende numbrite peale tulid, sest teatavasti seal on niisugused süsteemise genereerib numbrid või siis sa paned sisestad need numbrid. Ta ütles, et minu teda, kui ma mäletan õieti, ta ütles, et Jumal andis mulle need unes. Nii et, väga huvitab. Jaakobile igal juhul andis Jumal unes instruktsioonid, kuidas kasvatada oma varandust. Ja siis me loeme samuti, et see sama Laaban, kes võitleb Jaakobi seal vastu ja ei anta vastu üldsegi sõbralik, sai samuti unes Jumala käest instruktsioonid, et ta ei tohi midagi halba öelda Jaakobile. Väga huvitav konkreetne instruktsioon unes, millest mees aru sai ja mingil põhjusel Jumal valis seda teha just nimelt unenäos. Ja nagu meilegi rääkisime, su tahe on unes magades, on nullis nii-öelda. Aga sinu emotsioonid on täiesti tegutsemas. Sinu mõistus, mis nagu ratsionaliseerib ja loogiliselt arutleb asjadule, on ka üsna sellises madal seisus. Ja võibolla, see on selline hea kontekst, eriti Vanatestamendi ajal ilmselt oli, kus Jumal sai istutada unenäod nende inimeste sisse ja see jättis sellise mulje neisse, et kuigi loomu poolest nad olid vägagi pahased näiteks Laaban Jaakobi peale, siis unes Jumal sai selle sõnumi edas anda nõnda, et tal oli väga-väga selge, et jap, siin ei tohi seda puutuda, see läheb mulle maksma midagi hiljem. Ja see on huvitav, et kui me räägime veel Joosepist, kellel olid 2 vägevat unenägu. Unenägude teema on pikke lai ja ma ei jõua sellest ka täna hommikul lõpuni, aga Joosep nägi unenäo, et nad olid väljal vendadega vilja vihke kokku sidumas. Ehk et see oli lõikusaeg. Vilja korjati sellepärast, et süüa. See on ilmselge. Ja Joosep nägi, et vendade vihud kummardasid tema vihkud ees. Nüüd see on huvitav, et väga-väga tihti meie unenägudes me oleme ise seal ka peategelased. Me ise oleme osalised oma unenägudes. Ja üldjuhul on arva need unenäod, kus inimene lihtsalt ainult vaatle ja vaatab nagu kinolindilt midagi. Tavaliselt on ise ka osaline. Tema suhtes mingid asjad juhtuvad, tema ka juhtuvad või tema teeb mingid asju. Ja siin ka Joosep ise on ka osaline, ta on vihk, ta seob seda ka, aga tema vihk tõuseb ülesse.
ja vendade vihud, viljavihud kummardavad tema ees. Ja me teame, et hiljem, kui Joosep seda unenägu oma vendadele räägib, siis nad pahanduvad tema peale. Hiljem nad tahavad teda isegi ära tappa nende unenägude pärast. Ja vennad süüdistavad teda selles, et Joosep tahab hakata valitsema nende üle. Ja unenäos tõesti viljavihud kummardasid Joosepi viljavihu ette. Aga aastad hiljem, kui Joosep on Egiptuses ja varustab oma vendi ja kogu oma peret ja oma rahvust ellu jäämiseks viljaga, siis tuleb välja, et unenäos sisu ei olnud mitte niivõrd kummardamises, et mina hakkan olema valitseja kellegi üle ja nemad siis on minu riigi sulased. Seda tegelikult ei juhtunud, aga et Joosepil oli üks vastutus ja nagu ülem olek selles, et ta oli kutsutud Jumala poolt varustama viljaga. Viljavihk tõusis ülesse. See oli seotud toiduga, see oli seotud toidlustamisega ja selles võtmes vennad ei suutnud seda tolle hetkel ära läbi närida. Nad mõtlesid, et siin on tegemist võimuga, siin on tegemist millegi, kus keegi tahab ennast tõsta. Aga see tõstmine oli ainult seotud sellega, et varustada vendi toiduga. Nii et üks asi on see, kuidas vennad sellest unenäost aru said. Ja teine, mida Jumal tegelikult sõnumiks selle unenäo sisse pani. Nii et läbi kogu pühakirja on väga palju näiteid unenägudest ja ma usun, et me saame veel sel nädalal mitmest läbi minna, et seda teemat rohkem lahata. Ja siin on palju näiteid Uues Testamendis, palju näiteid Vanas Testamendis. Aga üks on selge. Nagu kogujagi ütleb, et kus on palju unenägu, siis seal on palju segadust või tühisust, et unenäod ei ole midagi, mida me peaksime võtma selliseks puhta kullana. Need peaksid olema kinnitavad faktoreid meie elus. Raja oma usk Jumala sõnale. Ja isi, kui sa näed halva unenäo, ütle Jeesuse nimel. Ma olen Jumala laps, ma olen Jumala oma ja vaenlane ei oma meelevalda minule. Ja mis iganes seal unenäos tundus olevat ja tulevat ja tegi mind rahutuks ja hirmuajas peale, ma võtan meelevala selle üle. Ma palvetan selle vaenlase töö vastu. Ma tühistan selle Jeesuse nimel. Ma seon tema agenda ja tema kavatsused Jeesuse nimel. Ja ma alistan ennast Jumalale. Ja ma rakendan usu läbi Jeesuse verd enda peale ja ma kuulutan, et mis iganes vaenlane planeeris, ei tule esile. Ma arvan, et see on hea viis teha, sest Jumala sõna on kõrgem autoriteet siin universumis ja Jumal ei valitse seda maailma mitte unenäo läbi, aga oma sõna alusele on ta kõik rajanud ja selle peal ja selle najal püsib kõik koos, nii et see sõna on väeline. Ja hoia oma usk selle peal enne kõike. Aga me uurime seda teemat edasi. Õnnistunud päeva jätku teile kõigile.